Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi iba sa ti Salmo 27, versikulo 14. Agtalek ka kaniyawe, pumigsa ka, pakiridam ti pusom. Agtalek ka kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Gumatang kayo iti ikan. Ikan nyo dita. Gumatang kayon. Presko dagito nga ikan. Kakalkalap laang. Mabit lang, basang. Tagumatang ka. Wan, tata. Ay, ikanak man iti upat akilaw. Tayin inutak kasidaan. Mabit laang. Talaag to'y gatgatangin nyo. Wingayam, kumusta ni Celso nga anak yo, tata? Ay, day jaya. Sang kaibaga na nga agawit dan dito lugar tayaw. Ang maitantan tumat nga mainti panagawit da. Sana bali, tata. Adamod dagiti kakaanakan nyo, amang kadkadwa kada kayo. Ala, mabit lang, taisupot ko tikat gatangin nyo, tata. Ada ka man gaya man bakit? Agmerienda ka pa tapno makainan na ka. Siyak matirumor ita, ngamin silag di bulan. Amok nga ado ita ti makalapan. Agtalinaad ka pay laang di ti balay. Taada ita ti mapaspasungadan a bagyo. Delikado ti mapanagkalap, no kasta ama di ti panawon. Ay naagbisin tayo, Jack rumor bakit? Banag ajak kaya't ang mapasamak. Ada ka asi ti Diyos. Ala, inakon. Noy, may anak. Si kapay laang ti agluto. Mapanag ija-igit ti baybay ita. Parbangon pa'y lang, matnanang. Makaturturo kak pa'y lang. Anya ayat yung braing yung igi-igit ti baybay. Inakpadaanan ni tatang mo. Amang ano adon tinakalapan na. Isupay mo't ang inak manin isursur. Iso asikapay lang ti agtrabaho di ti balaywan. Sige, nanang. Naglamiis di tadalan apag naan nyo. Awan parikot iti dayta, anak. Ala, rumuara kon. Noemi! Umayak man! Adda kayo kadi! Mabitlaan! Umayakon! Ni, si kamat gayam day tamanong ninyo. Sumrag ka pa'y Pasensya kan Adda ak iti kusina iti ngaglutluto iti pagarmusaran. Sanan, agdardarasak ngamin. Taingkam kinitatang iti uma. Ni Auntie Perlita, adda kadi? Awan manong. Aywan gayam. Apay, di yu amo nga da mapaspasungadan a bagyo. Mapan kayo latte iti umayo. Si kamat, apay, saan ka nagdangag iti damag? Ket no saan ka no nagtuloy asimrak di bagyo? Kasta ka di? Awan gayam, adda imay iti balay at tagabantay dagat itay. Ket adda ka no nakita da abilog ana isadsad. Ije ka no isla puraw. Dito'y asidag ti lugar tayo matlaang. Kasta ka di? Ket sigun kadakwada, impanda ka no iti ospital dagiti nakalugan iti dayja abilog. Day, si kamot ti madanon ko dito'y igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga imay dito'y balasang ka. Wala na. Ururayik nila kay ko. Ang mga no adon tinakalapan na. Isupay mo't atin nakisursur. Kasta ka day. Napana ngamin ditayan ni Maribistra. Adda ngamin imay ijay balay itay at tagapantay dagat. Kat sigun kadakwada. Adda nakita da abilaw ang naisadsad dita isla puraw nga asidag dito'y lugar tayaw. Kat, anya nga kinapasamak. Imbag ano saan anadadaol jay bilog ang nakita da. Limpyo kan umat jay bilog. Kan sigun pa'y kadakwada. Adda tao ang nakita da akadwa day jay abilog ang naisadsad. Ngam impandan ija ospital day jay atao. Tadda kanupay matangas na, idi nakita da.
Naimbaglakit din ta nakawid ka, nanang. May itay dito ni manong ninyo. Birbirukin na ka. Tada ka nung nakita dagiti tagabantay dagat abilog na isadsad di ta isla puraw. Uwan ka nung arod, anak ko. Iso nga, agar mo sartan. Tama pa ita iji ospital. Tapno pan kak no ni tatang mo di impanda iji ospital. Ha? Tatang! Di nakampampanawan kini nanang ko. Anak, saan apim mo sa ni tatang mo? Iso nga rod nga agar mo sartan. Tapno makapanak adagos iji ospital. Kumusta kan, lakay? Kaduhak da tata Raymundo kan tata Pidyong dito ospital. Ngamrin mo arda biit. Nakapsutak pa lang. Bakit? Asino tinakamuan nyo? Gadak ditoy. Agyaman tayo iti apo. Tainlisi na ka iti pagkat. Inton makarwarak. Pagpa-Thanksgiving tayo bakit? Kas panagyaman tayo iti Diyos. Daltaon, Baraw. Kumusta kan? Agyaman tayo iti Diyos. Tainik kan na ka iti may kadwa abiyag. Nakapsutak pa lang, tata. Unak no mataya kon. Naimbaglangan. Tayo din napatog ti bilog. Nakakapatak adagos. Agyaman kami kakabsat. Tanakaumay kayo iti pa-Thanksgiving mi. Ken, agyaman na kadama ng ulang. Ken, dagiti daduma kapurukan. Taim may kayo nagbisita iti adak iti ospital. Sige, mangan tayo pa ikakabsat. Nakasaganan ti makan. Danoy may ken perlita. Ayanda ka di. Pananganan. At dada ijay. Kasarsarita da ni Apo Pade. Kamao dyanan na. Nalpas matlangan ti Thanksgiving tayo, lakay. Ado akaro ba tayo timay timulong ang nagluto? Ora siya ket maragsakan. Tado dagiti ubing nga may timulong ang naginaw. Ora ubing da pa lang. Amudan ti tumulong. Ala, agina na tayo nga rutan. Dalton! Umayak man! Ne, da kayo gayam tata. Pasensya kayo na. Tadak ita iji likodan ti balay. Is-isti marakman nagiti manok ko. Naimbag abigat yo tata. Ay, kastamat kan ka, Barawk. Naimbag matabigat mau. Mawatam dagitaw. Abag kan tinapay. Simang patdasil saw. Kan ilyang iti kalman. Tay buridet nga anak yo. Kumustahin ni Celso? Naimbag man ta nagawid da diti lugar tayo o nagbakasyon. Ay, sandala ang agbakasyon dito. No di kat dito idan nga agnaad. Ada kamutan, anak. Nagsapa da kayo na pinagritera. Ala ni nanang. Katno awanan klase mi. Bakasyon min. Aya? Ay, nalipata ka bakasyon nyo gaya man. Kuyugan naktuman nga rod inton alas 4, anak. Intan to ija ayan damang saling. Anya nga'y taramidan kay jay nanang. Ayabak ida, akadwa tayong aglualo dito balay inton malom no Domingo. Umay ka, Dalton Barawk. Intatay aglinong di tasirok ti lugo. Intag merienda. Uwan tata. Mumalam lang arudan ngam nabara pa ilang ti darang ti init. Ay, sige. Itugaw mo pa ilang dita. Tay saganak ti merienda ta. Ay, pasensya kan Tatinapay amak ispalti maipashangok kan ka.
Naparir at talaga dito ya, tata. Ay, Ungayam, kumusta mo't ni Celso? Ay, gayam. Ada pa ibagbagan ni Ilyang, baraok. Taintong Domingo. Inaugurasyon dyan patakder da pwesto ijay ile. Ibagam to kano kada perlita kan Erling. Nga umayda ko matumulong aglo to inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak mo makawid ha. Hindi na minsan nga daw, nagkita kami kini Celso iji palengke. Naistorya na mo't kanya nga agap apply. Agabrod sa kano. Tagtrabaho kano iji Singapore. Ay, uwan nga raw. Ay, hindi nakatulungan ni bakat na. Amang imanihar iti pwesto da ijay ilay. Takal mo't gayam to'y impatakder da Celso a pwesto da dito'y ili, kaka. Manungay nga square meter da itaw eh. Agarop, 300 square meters. Nalawa mo't na da ito'y apwesto da. Imbag lang tanda pa kakitkitaan da iti panagtrabaho da iti kupraan ti kabagyan ni Ilyang iti manwatawain. Sana ya, apuron niyog kano timula da ijay Bicol. Amin sa kanwa lugar ijay Bicol kat adanyog anay mula. Wain. Puro kakay-kaywan adamot natang amula da ijay. Katimbag tanasurusuron ni Ilyang manugang mau ti agsida kadagiti mula tayo anat natang ditaw eh. Hindi na minsan nagbakasyon na dito yung lugar tayo. Nangyawid ni Celso kadagiti mula tayo anat natang. Ay, uray bunga ti marunggay, kan sabong ti katuday. Ket di da kano amaw amasida dagita iday. Ang insuraw ni Celso. Tata, lolo, inyalaan kayo iti kaninyo. Pasensya kayo na. Gapo iti kinaado ti agsang patatap tao. Dandan hindi da kayo maasikaso. Anyalakit din to yapo kaya. Inaugurasyon nga raw. Ay, dahito kaditay laeng ako nada. Ay, kasla na imas Tata, laing ti awag dagiti taga Bicol. Adapay Bicol Express aluto Kaya tiyo tamangala Ay, saanen balasang ko. Amok nga do tilaok na asili dayjay. Tatan, agpariir te pa'y dito'y sirok ti Santol. Awan gayam, anda sorpresa kada kayo kininanang. Anya day ta surprisam kada kami. Mga sawakan. Ay, sa bagay. Adaan kami tiniti natal gada trabaho. Ni tatang met, lukun na kamanen. Inton malam no bigat, isurot ko dito'y balay, ti kaayan-ayat ko. Tapno makita yo kininanang. Mangan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ken adda ipudnomi kada kayo. Anya day ta. Agayan ayat kamin kininoymi. Anya! Ay, di pa ilaang nakagraduar tay anak me. Ngam, da kayon. Ay, sana mabalin. Orayin tayo nga graduar pa ni Noemi. Sakbay nga kasar kami. Pudno timbagan ni ninyo, nanang. Iso asaan kayo nga agungat. Ay na, maragsa kanak kada kayo, anak ko. Kasla kaanulaang idiubing kayo nga agkadkadwa ijay sa anguti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, da kayo matgayam tagkatuluyan. Di kay agluhaan anang. Tamadadahal ti kinapintasyo. Ay, nabakait. Di ka lang mabain ka dagiti ubeng. Di ka agsangit iti kababayin iti manugang ta. Ay nalakay, maragsa kanaklaang. Inton nagkasarton dagiti anak tayo. Pumanaw dan taon. Di kay madanagan nanang. Di da kayon to panawan. Wala, mangan tayo kit din. Kalpasan na, intay agpasyar ije mall. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Noymay, ninyo. Agyaman kami, tatang.
Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak mi ida. Ita tagasawa kayon. Pagtalinaedan nyo kumati pamati iti apo. Wan tatang. Sapay ko ma, tamaikanda kami adagos iti apo. Ha? Wen ko nang latan bakit? Tap nagtalnadan. Ah? Siga talaga. Laglagi pa niyo kumaakanayon ti panagtalagyo ti Diyos. Tawan ti sabali ang makatulong kada kayo iti tiyempo ti rigat wenno panlubog. No saan lang atin na marsua. Wan tatang. Pagtalinaadan, ti pamati tayo iti apo, gapo ta iso ti ama tayo apagtaudan, ti bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 4, versikulo 27. Liklikam ti kinadakas kat magnaka iti nalintag adalan, di kasumyasi iti tumutop apagnaan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, at dagbus-busin alugan di ta kalsada, ingkaman kitaan ah. Kaslalugan mat Darlinda dayta. Umay dadagasan di imbilin na anateng ayawid da. Ingkaalaan di insupot ko anateng taitad mo. Ay, di pa'y la bumabamat o may naalaan. Nabannog da sigurong agasawa. Ingka niyawat, asidaglaang mat di ta kalsada. At to'y tinatang asidaan niyo, Warlinda. Ay, nagbasit matan. Kunak ka ni nanang anayunan nyo. Taikak pa'y dagiti ka opisina ha. Kurang pa'y dayta aya. Kurang anyamot ni nanang na talaga. Sana makaawawat. Inulit ko pa nga imbagakan kwa na hindi mawaga. Agsublikan to intun bigata na yunak. Amumot ni nanang yawn. At datultulang na. Nang nangruna, no iti cellphone ti pagsaritaan yaw. Sana ka makasubli intun bigata da trabahok. Anyamatan. Ibaon kunto ni Gina ije balayaw. Imbag no kayat na. Saan to pa'y ang matatao di tabalay dayjay a babae? Ibagakan kwa na. Ado ti ito diyo. Taado ti pangtedak akatrabahwak. Bumaba ka pa'y mat ngamin di talugan Tao may mukitaan ti kalkalapaw nga inaramid ko dito'y bangkag. Ay saanan? Agawid akon! Maturog tan, bakit? Ngamawan pa'y mat ni Gina. Awan pa'y nga rod. Ispasanak pa'y ang makaturog. Ay, napnapanan naman nga tanaya. Sa dino pa'y kumaaya ti papanan na. Katkadagi ti barkada na Ay, anya nga ta ti masakbayan na handay ta aburedak ta. Nadamag kong agin inom kanon iti arak. Istorya kanyak di karuba abarkada na. Sapay nubagpagaam kat agungait. Nasayahat ko maano ito uloy na ti agiskwela. Ay, bakit kanlakaitan? Kasanoon no kumapsot ta. Asino ngayon ti mga iwan kadata? Makamuditan alakay. Adamot bukod a pamilya nagiti upat nga anak ta. Ni matsi na aburidak ta. Balugmat. Saan mo anam namaan nga iwanan na ta ni Gina ito nagkapsot ta. Ay, itantupay. Baybayan na tan. Kansaan na ta adengdenggan. Gina,
si mangpet kagaya main. Wan, ngam inlak yu tiri daw. Kakaasi ak nga imuli ijay tawa iti siled ko. Tapno makastragak dito'y balay. Ay, nagtuktok ka kumaa. Mangagyo nga rod. Kat agpada kayong matatulang ka ni Nanang. Saan ka ngamin nga agpakarabi nga agawid? Ay, gayam. Napnapanam ayay di kalman. Ay natatang, saan yun adamagan no napanak? Gina, anak. Agtalin at kalaang ka di dito'y balay. Tanya ti aramidak dito'y balay. Ha? Nagboring. Tulungan da kami ak ni Nanang mo ijay bangkag. Ay, pakpakawan, tatang. Pagbangkagan dakit din? Nuawan pa panamita nga aldaw. Ibaon ka man ijay balay da manang mong Arlinda. Anda papanak. Amuyo ay amap mapanak ije balay da. Itulod mo lang dyan natang ijay balay da. Jak kaya, tatang. Sikanti mapan. Amom lang arudan akagurak da dya babae. Gina, naurnong dagiti lalabaan abadbadom. Pumanaw ka manan, imbis ko mga aglapa ka. Didak man pakibibiyangan, Nanang. Noan niya ti kayat ko nga aramidak. Adda akon iti husto nga edad. Ibagbagak laeng, tanay, nagabsuon dagiti lalabaam. Diyak nga rod masango nga aglaba. No masikuran ka, disikan timang laba. Awan matan dagiti kakadwa nga ururayan ta. Wen nga rod, naibustan da ito may sakaha a sigarilyo iti kauuray katakwada. Sapay gimatangak iti adu nga arak nga inuman tayo. Mangilaw-law ang dagi dya kakadwa. Di da ibaga, asaan da ang makaumay. Taguraag edano kasta ti aramiden da. Wana, i-block ta pa ida iti Facebook no saan da agparang ita. Padasam man nga awagan ida. Okay, awagak man nga rod ida. Hello? Ayan yun. Itay kami pa nga gururay kini Gina. Aha. On the way kayon? Darasan nyo ngamin Wen, ado ti balon mi nga arak ditoy. Okay, bye. Oh, anya nga iti kunada. On the way dan. Nakamotor da ka no. Mangidbabayin at talaga dayta, Gina. Taapay. Makiininom ka no kadagiti lalaki ijiigid ti karayan. Anya? Duwada ka no a babae, kit nagado dagiti kadwada lalaki. Ay, apay matan akas ta aramidan da jakab sa tayo. Ididamagan dya katrabaho at no kapinanok. Kung nakadyak amamu mapainak itikas dya nga aramidin na. Talaga mat ngamin akababa inday ta babae. Oray siyak mat paglibakak akabsat ko ti kasta at tao. Asino tinang itulod ka ni Gina dito'y balay? Dagiti paparkada na. Lalaki mo't dagijay. Ay, unay matay. Nabarbarta nga intulod da. Ay, tasaanin makapag na. Isu nga intuludan. Ay, makangagkanyak day ta Gina no mausawan. Bagbaga amlaeng kumalakay. Saan mo nga ungtan? Taama nga no nakarkaro pa iti aramiden na. Hindi pa'y atap-tap pala ti ungat ko kankwana. Saan ko na mapasinsyaan? Ay na, nagsakit ang ti ulo. Nasaya at nakariing kan anak kao. Anya ti aramidam dito'y silid ko, Nanang. Kasarita ka. Tasaan ang nagustuhan ni Tatang Mau alalaki tinang itulodkan ka dito'y balay idirabe eh. Man, ano ko ma? Madanagan laag ni Tatang Mau, tababae ka. Kasanon. Adula amin. Nanang, yalanak man kit di iti danong nga inumak. Diyan nalamiis ti kayat ko Dengdenggen na ka day Gina. Mang mga nakakit-kitam, ungungtan nakit din.
Una, tasaan kang agtal na. Intun madamdama, pumanaw ka manayin. Makaumamat ngamin dito balay. Ay, nabayag ngamin katasaan ka anakang kang itiungat. Isung araramidem latan ti kay kayat mau. Buisit. Makapaawan ganas amangan. Agtugaw ka, Gina. Taagsarita ta. Pumanawak man langan. Ay, Kunang mutlan ubing dataw ngawng tanyo. Saan ka nun nga gawawid ni Gina Ijibalay? Daytang mati ko na ni Nanang. Awanan ti kadwa datatang kananang. Bay apumanaw, tapno makapagpanunot. Naku napay ni nanang. Ngayon ta kano ida bisitaan mo. Siya? Apaya siya ngay. Nagaduter aramida. Jak masango. Sika na. Isu nga rod ngayon bagakan ka. Tasi ka ti addawaya na. Nawaya ti oras mo. Ay na, awan nawaya nga oras ko. Sabado no Domingo mapan ka. Ay sana mabalin. Isula ang data ti panawon ko ang mapan agpaparlor. Sika na. Apay ngamin nga agibaon ka ngay. Nagado ti schedule ko. Apay nga ado. Ay na, daytan sa lang amin agpaspasyar ti aramidin nyo kinibakit mo. Agpabagyo kami inton Biyernes. Kalpasan na kami manan inja Pangasinan. Makitam? Pasyar kayo la pasyar. Dananang kentatang meten at ipasyarin nyo. Saan nga rod ama balin? Marurudak iti dadya Gina. Nagtalaw kid din. Di na kaya tintagawid. Tidakas na, kasanundananang kentatang. Asino ti mga iwan kadakwada inton kumapsot dan? Ay sana mabali na siya. Ado, asikaswa. Isumat lagayam nga awan tao ija balayo. Taada kagayam dito ospital. O, Gina. Kalat nga na nagkapsuta kay Dirabi. Idi pa'y matlang amin na marikrik nam dahit apa nagkapsot mo. Saan ka di? Owen, ngam kimaro Dirabi. Iso nga intaray dak dito ospital. Ado nga mintiin ninumta nga arak. Sa balya talaga ti marikrik na kita, Gina. Ha? Ne? Anay ko. Apay nga agsangit ka. Kung amin, nakaroon ti sakit ti sikat ko. Di ka man agsaw iti kasta. Diyak pa'y kat ti matay. Saan ka pa'y amatay? Di mo man ibaga ti kasta. Ado pa'y ti kahit kong aramidan iti biyag ko. Kahit ko pa'y makadwa na iti kakabsat. Kanta iti naganak ko. Ronnie. Kaya't ko pa'y ti agbyag, Gina. Hello, Gina. Agawid ka. Sino da ito eh? Agawid ka. Di mo pagdanagan-dana ng kantatang. Manong? Inong tanda ka lang nagtalaw kan. Asino ti saan ang makaungot iter aramida ma? Bib mabayan ka makininom ka dagiti lalaki. Anya ti kayat mo ang mapasamak iti biyag mo. Agsaw ka! Ay, makita ka lang, makitam na eh. Agawid kan, tawan kadwadana ng kantatang ijibalay. Awagak kumamit ni Gina. Ngamjak meten makuntak. Pinagsasawa ko na. Nakaro ti pungtot ko. Anya timbagam kan kwa na. Imbagak nga gawid, Imbag no denggen na ka. ay padasin na. Nay, ipabirok ko iti pulis. Ha? Ay, agdanda na ganda na ng kantatang. Talon nga aldaw asaan anagaw-awid. Pakigigyanan na nga tan. Dilag ba dayjay? Agyaman ak, Gina Tas ikatin ang bantay kanyak dito ospital. Nagtalawak mo't ngamin iti balay mi. Tapay. Kwa, inong tanak ni tatang ko. Nagsakit tinakom ko. Naglaing da ngamin na makibiyang. Gina, nagasat ka. Tawan na karo sakit mo akas kanyak. Ado pa'y ti panawen, anabati parakan ka. Tapno ipariknam ti panagayat mo kadag itinaganak mo. Ronnie, Nakaroon ti leukemia sakit ko. Mabilbilang lang ang daw ko. No mabalin la ko ma.
Apa atiddogan pa iti biyak ko. Tapno maiwanak pa dagiti naganak ko. Aramidak. Ngam saan na mapasamak da ita. Iso ang nagasat ka, Gina. Saan mo ko maasayangan? Tika nito. Saan samot nga agawin ni Gina, lakay? Ay, mapanak manan ije police station. Mapanak manan agdamag. Nasaktan. Gapo iti imbagam kankwana. Kaya't kulang matasumaya at ti panagbiag na. Ni Gina samot day ta sumungat. Isungag paisaw. Ingkaylo ka tiri daw. Ay, maragsakan ak tanagawid mo't langan. Saan mo nga ungtan ti buridak ta? Pakawanan da ko ma, nanang, tatang, siyak tagbidbidot. Ay naanak, awan basol mo. Iso asaan ka arumbang nga dumawat iti pamakawan kada kami kan ni tatang mo. Tinapatagkat nagawid kan. Saan akong ngagtalaw pa, nanang? Saan kayo abaybayan ka ni tatang? Ay na, naragsakak anak. Tanagbalbaliw kan. Uwan tatang, nakaamirisak. Kaya't ko abaliwan tiwagas ti panagbiag ko. Lakaya, ayabam dagiti anak ta. Pati dagiti asawa at akin anak ta. Tagrarambak tayo dito'y balay. Ay, katuon na ba kahit Apay, nanang, anya tirambakan nyo? Dahito'y panagawid mo Nas ka na marambakan ti panagbalbaliw mo, anak ka. Imawag ni Nanang Itay. Nagawid ka nun ni Gina Jibalay. Ay kat nasaya at ano kasta. Kat? Aglib ka iti trabaho. Agkikita tayo ka no. Kaapay. Diyak amo ka ni Nanang. Ang agkat-katawa mo't iti nakasarita. Ay kat naragsakin tanagawid din ti paborito na nga anak. Ibagbagano mo't asabali ka nun at Gina tinagawid. Tapay asabali. Diyak mo. Mamuan tayo to. Doon niya ti kahit asawa ni Nanang. Ala, ginana kayo Nanang. Da kami nga kakabsat ti makamu ti kusina. Wan ngagpaiso nanang, agsakit tumanin dagiti sa kayo anak katakder. Wan man lahangan. Makamo kayon dito yung kusina. Tamapanak makiay-ayam ka dagiti apok. Sige, nanang. Ay, manang, naluto kon dagiti daddo maapotahe. Maragsakan kami tanagawid ka natin ko. Sapay ko tadi mo ulitin tagtalaw Saanan, manong? Nanakamakon ita. Ada istorya ni Nanang agayem mo masakit. Pudno ka di. Ay, agpaiso dayta, manong. Nasingad agayam ko ni Ronnie. Kat, gapukan ko nakaamirisak. Nasaya at matno kasta ading ko. Kasapulan da ka talaga dananang kantatang. Ala, darasan tayo kay diti agluto. ay na, nagmayaterik na makanwatan dagiti anak dagiti apo ko ta bakayte. Awan lakay. Itaman lang nga na mapasamak da itoy. Kunamat ni Gina, isukan no ti makaamo amang plano, no kaanon tumanen ang maadaan tayo iti kastoy a panagrarambak iti pamilya. Ay nalakay, ay baragsakan ak launay. Tanagnaka man ni Gina, saanan akas iti sikod. Wen bakit? Katagyaman tayo iti Diyos, talinukatan na ti kapanunutan ni Gina. Agyaman ta iti Diyos, gapo iti dayta napasamak. Liklikan ti dakas adalan, amang itundakan ka, iti inkanto pagbabawyan, iti udina. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC,
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 16, versikulo 21 ken 22. Mabigbigbig, aman nakaawat ti tao ang masirib ken manakam. Nasaya ati sa una, kat ad-adda ang makaguyugoy. Iti imatang dagiti masirib, ti kinasirib, iso ti ubbog ti biyag. Ngem bambannog ti mangisuro kadagiti maag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Apay nga awan manan ninaw. Saan ka diya kasinsin mo, Raya? Kasinsin ko. Ngam, saan ko nga amo no apay nga awan, sir? Pakibagaman ka ni nanang na tao may diti pagadalan? Kaya't ko makasarita. Wan, sir. Kanayon mat ngamin nga awan ni nanang na, sir. Tapay, anya ka diti trabaho na. Aglaklako iti tiyandaan, sir. Masapa ka di amap mapan iti tiyandaan? Wan, sir. Masapa amapan. Kan maladaw mat nga agawid. Isumat lagaya madi na makitkita ti anak na. Ada ka mat gayam dito eh. Apay adi ka simrak Jerome tayo. Masadutak nga, Rod. Nagyanak lang iti kantin. Nagyan kay Jay? Inuray mo ti reses, kat ginastos mo ti kwarta nga intadakan ka. Anyapay ngay. Kat itatapan nagawid. Agawid akmaten. Sinayang mo lang ti intadakan ka kwartam. Apay kumasayang. Kat inggatang kumat itikinan ko. Ngam, simrik ka kumaa. Ginastos mo ti intada. Idinto, tadi ka mat nagadal. Dinamagnak ka din ni Sar. Wan Imbaga na, nga ibagak ka no ka ni auntie. Tamapan iti pagadalan. Ha? Ay, saan ka na mapan ni Jebalay? Siya akong timang ibaga ka ni nanang. Imay ka matgaya makitsenda, kabagis. Wan kabagis. Ay, damagak man, no imbaga ni Noah di imbilin ti maestro da kiniriya. Apay, anya ti imbilin ti maestruda. Ada ka di kayat da agatangan kadagiti lako kanat natag. Saan kabagis? Gapo ka no takanayon nga aglangan ni Noah. Imbaga ti maestro da, akayat nakakano ang makasarita. Tapay pa'y masapol nga agsarita kami. Talaga akas na, kabagis. Pagsaritaan nyo ano anya ti pagsayaatan ti ubing. Ay, tak-tak iti trabaho day ta no mapanak pa iti pagadalan. Mabiit kayo laeng mat siguro ngagsarita. Kumaa, no awan trabaho, manaktak mo't day ta a maestro. Umay ka man dito'y si kaalalaki. Anya ti basol mo, taapay apapaayaban nak ti maestrom. Ha? Nang ibagamat ka da kayo. Apapaayaban da kayo. Imbaga ni Ante Manena. Ha? Man nakibiyang matay dya. Bakit? Apay lang imbaga na. Anya ti basol mo, kunak. Oy, di naktaktakan. Tay saganak pa'y dagiti lakok anatang. Diyak amukan ko ananang. Awan mo ti amuk ngay naramid ko amadi. Diyak masango ti mapan iti pagadalan. Si kanto ti mangdamag iti maestrom, no apay apapaayaban nak. Una nang. Day tamot lagayam. Damagak to iti day dya maestro. Amangan no at da babayadan. Iso nagpayab. Damagam, no mano ti babayadan, tabayadak, ngam ti mapanak pa iti pagadalan nyo, manaktak lang. Ay, Delia, bagbagam ta anak mau. Kinasaritak ti maestro da. Ket kanayon kanong aglangan iti pagadalan da. Day tamot a maestro, chismoso. Iso ati mang bagbaga iti eskwela na. Apay akas ta ti saom. Pagreb nga mabagbagan ti anak mau. Tapno nasaya ti pagbanagan na. Ay na, tatang.
No binagbagaan iti naminsan, kat saan nga agtungpal, at daken kwa na daytan. Sana nasaya at dayta kapanunutam, Delia. Sikati ina. Rumba nga sikati mang bagbagay ti anak mo. Jay kunakaon. Ti ina ti rumba nga mang bagbagay ti anak na. Kanayo nak nga roda makumikom. Ay minamaag dayta rason mo. Intun kuan. Agpada kayo amaag. Inna ko ni pagadalan, nanang. Mabiit lang ang anak ko. Kitaak man no adda pa'y kwarta. Tapno dated ko abalon mo. Ada pa'y matkwartak, nanang. Saan niyo apagdanagan, ti balon ko? Saan mo ka di pa'y anagastos ti inted ko kan ka akwartam? Saan, nanang? Ay, imbag man anak ko. Ala, igaad mo nga rod ti agadal, tapno makalungaw ka iti rikat. Igagaad ko, mat, nanang. Saan ka diyan nga ito madagiti grado, kiti nakita yo? Wen, iso apagtali na edem tinangato agradom. Iti kasta, napintas to ti masakbayam. Uwan, nanang. Mamati ak at ikinasirib kan anos, kat mapagbaliw na ti kasasaad ti tao. Pudnot ako nam, anak ko. Adon tinakitak asimaya at tibiyag na. Ta inaramat dati sirib da. Ngam ti agtali na ed amaag. Saan to alumong aw? Naimbag pa'y ti anak mo tamasirib. Sana maaga kas kininowa nga anak ti kabsat mo. Kasanumot ngamin kat saan mat abagbagaan ti inana, tatang. Makumikom iti panaglako na. Napatpatag ti kwarta a mapaglakwan na. Ngam ti mang disiplina iti anak na. No pa'y kasta, tulungan nyo lata abagbagaan. Barang da kayo ti denggan na, tatang. Ay sabali mo't ngamin ti ugali dahi nga ubeng. Binagbagaan nyo ka di, tatang? Uray madama nga agsasao. Panawan nakit din. Ay, dahi ta tinarigat a disiplinaan, tatang. Tanubagbagaam, kat panawan na ka. Kumusta ti panagadal mo, Apok? Nasaya at matulo. Kas iti imbaga ni nanang, igaad ko ti agadal. Tapno may tandodok ka no tinababaa ka sa saad tayo. Pudno day ta, Apok. Nuara matin ti sirib iti nasaya tawagas. Saan lang nga si Katimayranod. Pati ni nanang mo, ken ti agbalinto a pamilyam. Wan, lolo. Ikagumaak ti makaturpos. Nasaya day ta kapanunutam, Rhea, Apok. Kasla narigat pa'y laita. Gaminton matunoy maon ti arapaap mao. Mananam munto ti bunga ti baligay mo. Nay magabigat yo, lolo. Papanan nyo ka day, tamagmag na kayo mo dito asidag ti pagadalan. Ay, naimbag mo't abigat yo, maestro. Na kayo ka di ti maestro ni Noah nga apukok. Wan, lolo. Apo ko yung gayam ni Noah. Wen, maestro. Kumusta ka di ti apukok? Labingitak ngay baga, asaan nakaraman ti apo ko yung karagiti agraduar into no may abulan. Ay, kasta ka di, maestro. Anya ka di ti makagapo. No apay asa na makagraduar. Pumuna, nakapoy iji pagadalan. May kadwa, aduuna itilangan na. May katlo, di na ar-aramiden dagiti projects ang maipaaramid karagiti estudyante. Sayang, tasaan kayo akaraman kadagiti agmarcha into no may abulan. San matgama makagraduar ni Noah? Anya, dakkelan ti gastos ko. Tado ti it-ited ko abalon na iti inaldaw. Ita, saan ang makaturpos? Saan na dya it-ited mo abalon na ti pagbasaran? No makaturpos ti ubeng wano saan? No di ket ti sirib na wano laing na. Sigurado kayo ka di asaan ang makaturpos ni Noah, tatang. Nakasaritak nga ro ti maestro na. Di kan tumat ngamin mapano paayabanda ka.
Estudyante kaya, tapno mapanak mo't iji pagadalan. Ay, sana nakaskas daaw. No apay maag ti anak mo. Tamaag kamit nga inana. Noah, saan ka kanumot gayam ang makagraduar? Anya ko mangay no saan? Agbiagak mo't nga oray sa anak ang makagradwar. Agturpos amin a kaadalam. Idinto ta saan kan ka? Agmartsa ta kumamot Adula amin nga muda. No didak pagradwaran, di saan? Umay kanto lang nga roden agkumboy itinatnatang iti tiyendaan. Wala na. Isuntumot lang nga didak pagradwaran. No adulakit di ti agpabunag itinatnatang. Ado ti kwartam. May mayat pa'y Makapasikur ti kanayon nga da iti unag ti klase. Diyak matlamaw awatan ti bagbaga ti manursuro. Saan ka di nga da klasyo? Apay nga da ka dito tsindaan. Imay kami gimatang iti maaramat iti project. Apay di kay may iti pagadalan. Isuntumot lang nga sa anak ang makagradwar ka no. Nakamuam asaan ka ang makagraduar? Imbaga ka no ni sir ka ni lolo. Imbaga mo't ni lolo ka ni nanang. Kasta ka di? Sayang ang arod insan no kasta. Makita day di maestro. Addan to daw na. Awan basol na. Tadda nga min kapkapoy mo. Managlangan ka pa'y. Uray pay. Adda kan kwa na ti karbangan no ipasanak wano saan. Depende nga min iti sire bono laing. Ang buyugan mo't iti anos kan gagat. Basta, pabasulag day di maestro. Awan am muna. Nagmaestro ka di pa'y. No awan ammo na ako nam. Apay addi ka pa'y labumangon. Tamapan ka manin agkumboy ija tsindaan. Nagsakit ti bagbagit nanang. Nagrigat mat gayam ti agkumboy. Maigawa ka laeng. Mairwam tumat laang ti bagim ngagkumboy. Idi nakita dakdag iti kaadalak. Agkakatawa dakit din. Apal dalaang dayta, tawan kwartada. Idinto tadakan ka. Agin narasahas dakit din. Idi masabat dak ang nakaawit iti tiklis anat natang. Asino aya dagita tapag sasawak man no makita? Ito pak kukuman kat titiklis kadakwada. Amangan no pabayadan da kanyak tinatang alinaon na. Lakit di Kun saan danto nga ito titangdan mo ang nagkumboy. Kasta ka day, ti kayat mo abiyaga pok. Agil ilad ka, dito'y balayaw. Naikawa ti bagik lolo. Nagsakit. Iso amay mayat kumano nagadal ka. Ang kasta ka mat ngamin barok. Nagrigat mat nga ron ti ipapaaramid da di pagadalan. Saan ka day anarigriga ti araramida midya tsindaan? Isu nga uray ka lagil ilad dito'y balayaw, gapo iti balnog mo. Ha? Uwan nga agpaisoan niya. Agnanayon ka day nga agkumkumboy ka. Gapo tadi mo kaya ti agadal. Addan to siguro sa bali at trabaho ang master kak, lolo. Ang may mayat matlaeng no makaturpos kay ti panagadal mo, apo. Adula amin day taturpos nga ibagbagayo, lolo. Impawitan na ka manin ni Rhea nga anak mo nga day abroad. Wan tatang, ikan kayo man mat iti kwartayo? Ay, mayat ti nagbanagan ti biyag ni Rhea. Tanasirib kandum nga giti sao. Angam ni Noah, masanak kan kwa na. No maminsan, adamat nagbasulan ni Manang Delia, tatang. No kumakina sa una itinaalumamay kan bagbagaan na, bareng maawatan na. Ay, bambanog no maminsan ti mang bagbaga iti tao, Apolos nga wanti denggen na. Agpada da amaag nga agina. Iso akas jay tinagbanagan ti anak na, ta saan apa isuro, tatang. Nanang, anyat mapaspasamak kada kayo? Ay,
Nasakit ngamin, ti siikat kan tumang ko. Awan mo't gaya mon agas ko. Apay adi kayo gimatang. Awan mo't den paggatang ko. Amumod. Saan ako na makalako ija tiyendaan. Manipod kasto iti kasasaad ko. Uray siyak mo't nanang. Sa anak mo't tan makawit iti nadagsan. Tamay parit mo't kanyak. Nablong amin ti patong ko anapandagan idi iti awit ko anat nateng. Idi na ipagalisak. Ay, ikarigatak man ti mapan mangibagakan ni Nena. Sigurado nga da kwarta na day jay. Taimpawitan man siguro ni Rhea nga day siya abroad. Imbag da pay. Tasanda nga agrigrigat akas kadata, nanang. Nakaturpos ngamin ni Rhea iti panagadal na. Idinto ta si kakat saan. Ad-ado idi ti kwartata, ngam isuda taglaklako tayo da ijay tsindaan. Ngam ita, nabaliktad ti pasamak. Imbag man ta nakaumay ka dito'y balay ti Adem. Ket marigatan ka amag na, Delia, anak. Umayak ko maumutang iti kwarta ni Kabagis, tatang. Igatang ko nga miniti agas ko. Ay, kaasi ka pa'y anak ko. No kumata nagtungpal kayo adway ti anak mo iti pamagbaga. Agnam ay kayo kumamay takas iti kabsat mo. Itala nga na amiris ko. Apod no ti imbagayo. Amaag kami nga agina. No maminsan, maladaw ti panakaamiris. Ang manya karon ngay. No dalakit di maited ti kabsat mo, ay kat pagyamanam. Ay, anya pa yung ay tatang. No dimngag kami ko mga agina iti. Saan ko maakastoy ti kasasaad mi? Agbalin ka amasirib, tapno nasaya at ti pagbanagam. Kadagiti mat agtutubo, diyo sayangan ti kundaway a makaadal. Nang runapay, no si dadaan mat dagiti naganakyo, amang paadal kada kayo. Tapara dayta iti pagsayaatan nyo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti umuna a Timotyo Kapitulo 5, versikulo 8. Ngam no adasaan ang mga sikaso kadagiti kabagyan na, nang runa dagiti kamang ti familyana, tinalikodan nan ti pamati, kat dakdakas pay ngam ti saan amamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Lolo, ang istorya kayo man, may panggap iti tsimpo ti hapon. Ando ngamin ti kayat ko amamuan. Naulpit ang itaganggan na iti day. Kahit no may sakmet iti anagyan iti awagan da iti garison. Saan ka di nga agdangran? Kanagtakaw da kano idi, lolo? Kasano kayo nga ron ngay anagyan ijay garison da? Aday ay baga ka nagyanak iti garison dagiti ganggan na kasano iti? Ay nasingput sa iti dagiti hapon. Lolo, mawawag na angkal. Hello, angkal. Hello, nimbagarabiyo dita. Kastamot, angkal. Nakaditita ni tatang, kasaritak man. Ay, uwan, angkal. Lolo, kasarita na kayo kano ni angkal. Hello, Bong!
Sana siyak ni Bong, tatang. Ay, Siyak ni Guryo amanugang yo. ay, kunak nun si kanibong akong padray. Inton biyernes, sumarong karak di tabani. Anya ka diti kayo ito apasarabo, tatang. Kutsi ako ma. Anya. Awang kwartak na igatang ko iti kutse, tatang. O sige, sakton ti makamo iti pasarabo yo. Sapay mabisinak na jakpay nangan. Lolo, kalkalpas tayo laang anangan. Jakpay nga ron nangan. Imot ka mat. Ha? Halaan, Barok. Ikam ni Lolo iti kanan na. Pasensya amon. Ay, wan, Uncle. Di ka pa'y nakaturog, anak. Rabiin. Umay ko iyalaan ni Lolo iti kanan na, tatang. Ngamin, agungot mat no jak pa kanan. Ay, talaga nga agkabawan ni Lulom. Iso ada tayo lang ti mga awat kan kuana. Oh, ato iti kapim lakay. Agyaman anak, bakit? Nagsapa ka na bimangon. Nariwot pa'y laeng. Mapan kami ngamin iji barangay tala. Ingkam agbakuna kadagiti kayanak amaladaga. Ala, sakbay nga inak agpasada. May tulod kayo pa'y. Wan gayam, nagchat kanyak di balasang da bayaw guryo. Kunana sumarungkar ni bayaw inton malam no biyernes. Ay kat nasayat man. Hindi nga ipag, sumurot mat. Ay, jak amo no maanusan na ti agbiyahe day chay. Ngam awan lat amo ko no kayat na ti umay. Inton malam no biyernes, sumarong karak e bani. Kaya't mo ti sumurot? Ay na, nagadayo. Jak makasurot. Makumikumak. Adda atendaran mi a field trip inton rabi iti biyernes. Field trip manan? Awan lakat makumikom ka. Ikamat iti panawon ni tatang mo Ikamat sarongkaran, iti oray maminsan iti makabulan. Awan nga rod panawan ko. Apay ay adagulit ka. No kayat mo, di si katimapan. Ha? Awan mo't lang pakairanudak kan kwa na tagkabaw mo't tan. Anya? Oy, anyat klasim nga anak. Adda kaya dito'y lubong no san agapuken kwa na. Day tangar aramidem ita iti mismo nga amam. Kastan tumot ti aramidem daken ka. Ay, darasan nagpapudaw iti pagdigos ko, yaya. Tadamiting ko ita. Ay nalakay. Kat no nag-retire kan, kas empleyado iti munisipyo. Senior citizen ka itaan. Ay, nakaretire ako na yan, nana. Kano nanggag ko iti radyaw nga damiting mi ang makaawat iti ayuda, nana. Ay nalakay. Amangan no saan kakaraman ang makaawat. Ay, mabit lang. Tayo nakisagana ti pagdigos mau. Hello? Hello, Manang Doris. Kumusta kayon dita, Isabela? Hoy, babae. No awan ti ibagam, di ka kuman umawawag. Siguro, kayat mo ti dumawat iti kwarta kanya-kanya. Ay, awan kas tagandad ko. Sarungkaram ko man ni tatang Ay na, awan panawin ko amang sarungkarkin nila kay Pekto. Anya? Ay, unay kan. Anya aya ti basol ti amamkan ka. Taapay akas talauna yan ti guram kan kwa na. Jak kayat ti agtarakin iti agkabaw. Iso ajak kayat ti mapandita. Kenjak maanusan akasarsarita day jay alakay. Lolo, apay ngagsangsangit kayo. Magdagita tumatayam tanda mangipatpatag ka na kwada. Siya kawan. Lolo, ada kami dito'y amang ipatpatag kada kayo. Iso nga umay kanwan. Tentag merienda. Ay, palubusan na karumwar. Ay katuan Lolo. No kayat mo, kaduan kang agpagnapag na. Nanang, pampanunutak ni Lolo. Apay ana ibagam ti kasta anak. Ada ka di problema ka ni Lulom. Itay ayabak tapno agmerienda. Nakitak ngagsangsangit. Kat?
Kunana na imbag pa'y kanu dagiti tumatayab. Tada mangipatpatag kadakwada. Ngam iso kanu, kat awan. Adaman ko maibagak no mabalin. Anya day ta. Anya nga tano agaliwaksay tayo kada tatang itong Domingo, lakay. Ay kat muna. Kan nakasangpat tumatan ni Bayaw siguro inton malam no Biyernes. Sige, awan parikot iti day ta, bagat. Tatang, ina kon agtrabaho. Juan? Apay nga pa naawan nak, doktora. Saan ka, doktora? Siyak jay midwife. Ti asawa, di anak yo. Babahay, doktora. Huh? Magkapayat ay patpatignak. Ngem, di anak ko na po kaw. Di na kun malagay. Tatang, nyalaan kayo iti merienda. Ag merienda tayo pa'y. Ay, day ka din tayo maawat ko nga ayuda. Ay, nagsaya atin tayo itinda. Uray jak na meeting. Apay, tatang. Adda ka di maawat yung ayuda? Ada nga ron. Nagulit ka. Kaka. Akwa. Ala, tatang. Ag merienda tayo kit din. Naimas day ta tinapay. Ay, pasensya ka na balasan ko. No sikat ikaduak agumatang iti maintenance ni tatang yo. Jakmat ngamin amaw dagiti agas na. Ay, anya kayo lakit din ayan, nanang. Syakit di ati dumawat iti pasensya kada kayo. Tanagbayag kayo anagure iti clinic itay. Ay, awan anya man na balasan ko. Bala, kuyugan na kagumatang iti agas ni tatang yo. Tapno amok to, tigat-gatangag. Wan, nanang. Oh, naimbagarabiim, Nancy. Ay, kastamot kan ka, Guryo. Naimbag arabi imat. Kat, ni Doris ngay. Talaga natangken ti panagpuspuso na. Pulo sa di na kaya ti sumurot dito. Magmerienda tayo, doktora. Ay, nagsingpay tayo, kumpare ka naggapu iji Arabia. Ano tinted na nga ayudak. Sino kano akong pari na? Sa ti bagbaga na aber. Ay, kasjay. Ala, mangan kayo latan Ado mo tinaluto. Kumusta mo't dayjay adures, Barok? Ay, talaga ka di alinipat na kami na namin pinsan. Ay, jakman amukin ko na nanang. Itatada akong dito, Dituyak maten nga agbirok iti trabaho. Ay, naalas ti ugali ni Dores. Idi inawagak, kunanakit din, nga amangan no dumawat kano iti kwarta. Ay, oray kaskasano, adamo trabaho ka. Kahit, anya nga imot ti kinunana, idi imbagam ti kasjay. Kunanakit din, ada tayo kano, ti agnumnumar iti pensyon ni tatang. Anya? Hanggang kinapudno na. Amin na pensyon ni tatang, nakabangko. Hello! Oh, apay ano taga rin ditayan mo? Siyempre, madama ti happy-happy. Kan mabalin ka diya, kanya-kanya talangan, takasta ti kayat ko. Panunod ka man na imbag, Doris. Kailiw na kantiya, ma'am. Sarong karam kumamit. Makonsensya ka kumamit. Hay, di ka manaktak iti happy-happy mi. Bye! Ayan ni Dores. Malagip yun ni Doris, tatang. Sa anak met akabaw. Tapno jak malagip. Ibagaman tao may naksarong karan. Wen tatang, ibagakin ko ana dayta. Kailiw ko ni Dores. Takarup-rupa na tayo kaayan-ayat kaw. Ah? Sino akaayan-ayat yu, tatang? Alipatak, tinagan na. Ala, bayan nyo nga ruden. Sige, tayo bagakin ni Doris, asarong karan na kayo, mate. Ne, aping may ka dito, Isabela. Kunak man no saan kan nga agsubli ditoy. Mailiw kan ka ti amayo, kaya't nakamakita. Agsagana ka. Agbiyahe tayo ton bigat, tasarong karam ti amam. Hay,
Diyak kayat, manaktakla day ta. No awan ti amam, awan kamot dito'y lubong. Isu apang nga asim, tadinggem ti balakad ko. Asino kay tayo na maestra? Ay, nagpintas ka balasan ko. Di nakmalagip, tatang. Saan nga ron? Asino kaya? Ha? Siyak ni Doris nga anak yun. Si ka ni Torres. Ay, uwan. Ay, si ka nga agpaisaw. Ay, nagpintas ka, nanak ko. Nanang, di kagdanag, tatumulong ak para iti masapsapul yung kinitatang. Nakaamiris akon, gapo iti adu abalakad ni Goryo kanyak. Ay, nagsaya aton no kasta anak ko. Ay, tapno amom. Kanayon nga ibalikas ni tatang yu tinagan mo. Kailiw na ka. Pakawanandak iti kalabas, nanang. Ang manipod ita, tumulong ak kada kayo ni tatang. Ay, agyaman ako unay anak ko. Ay, nagragsakak. Gapo iti na itaan ang ngagkukan ka. Naragsak ti kaunggan, no amo tayo atalyawan tinaganak tayo. Bindisyonan na tayo ti Diyos, no kasta ti aramiden tayo. Ngam no talikudan tayo tinaganak tayo, dusain na tayo ti Diyos. Ay, nagdakas nga agpaiso ti ugalik. Ngam saan pa'y anala daw ti amin lakay. Ipaniknik ko ti panagbalbaliw ko. Wen bakit? Saan ngamin arumbang atalikudan dagiti naganak? No kasta ti aramidem, ang mga no kasta mo ti aramiden kan ka dagiti anak ta. Adda kumaasi tayo para kadagiti naganak tayo. Nakapsot dan. Kat awan sa bali amang ibin kadakwada, no di da tayo nga anak da. Lakay. Ipaay tayo kumaday ta aragsak da. Bayat asibibiyag da pay. Awan sa bali ang mga iwan kadagiti naganak tayo iti panagkapsot da, no di da tayo nga anak da. Ipatig tayo ida, tapno ti Diyos maragsakan, kat bendisyonan na tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 16, versikulo 18 kan 19. Agturong ti kinatangsit iti panakadadaol, ket ti kinapalangguad iti panakatnag. Nasaysaya at tinapakumbaba iti sidong dagiti napanglaw, ngam ti maysa kadagiti napalangguad, ket mairaman ka iti sinamsamda. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay no liklikam ti makikadwa kadagiti nangangato asaor at tao. Apaya sa orat at tao ako nayomot, nanang. O sino tinakdakamatan nyo? Asino kumapay ngay, dagita kontraktor dita kalsada aken rangtay. Apay nga ibagayo asa orda nga eh. Saan kit dain? Nababalangarudan ti pangtangdanda, overtime pay. Kan substandard sa kanupay tar aramaten yaw. Saan kaya tumagarina nang? Uray atas anda nga ammo. Saan ka di apa ng loko iti padatao ti kasta? No saan mi nga aramiden ti kasjay? Basit ti panakabagi mi. Ay, oo na yun. Sa oran nyo ida, tapno at ado ti kwarta maalayaw. Anya pa nga sirib lang ti kasapulan tapno agbyag ti tao.
Apay analiday ka anapan naglako iti natengtang. Nanginaunay ti inala ti nagtikit iti lakok. Bakit? Basta awak. No apay asaan nga agpapada dagita nga agtiket. Adda nalaklaka. Ngam addamot nangingina ti alaan na. Kakaasi da tao nga agmulmula. Idinto ta makibingay da iti lako adi damot nagbannugan. Sa urda nga rod no maminsan, da itatay ko na da at tax collector iti Biblia. Wensa? Iso nga idi apanawain kat ibilang da ama nagbasol ti tax collector. Ta makibingay da iti di damot nagbannugan. Labsan da ti alaan da, ngam iti na ito yang abayadan da kuma. Iruruman da ti marigrigat. Agnamnam ay da iti di damot nagbannugan. Taon sa kano ni Manong Itan ti daddo makadagiti agsingsingir iti tiket. Nay, ado mo din sangpot mo anak natangkan prutas. Jayman, inalada ka iti agrong parking aglaklako iti natnatang kan prutas. Mayat nga rod, no ado ti agrong parking. Tapno mairanod tayo. Iso nga ron, nga da ibaon mi amapan mangkita, no da agrong parking. Taalaan na tilako na wano agtikit na itinangina. Mayat tapakairanudan dagiti nakurang ti ammuna. Nagita nakurang ti ammuna ti mayat agigtuten, tadi da ammo ti aramiden da. Ibagayo kit de kadagiti kakadwayo. Istriktuan da dagiti agtiktiket kan agbantay iti parking area. Napanan ti asawam. Apay ka dinanang. Jaka mo no napanan na. Adalang matitay. Adak di tarwar itay. Nangagkaw ti saritaan niyo. Anya saritaan mi? May papan iti aramid dagiti kakadwayo nga agalalatan iti nateng alako dagiti tao. Kan agtiket iti nangina. Apay pakasikuran nyo na ita. Saan mo't ada kayo ti pangararamidan da? Ay naanak ko. Oray sana siya. Nasakit tirik na. Tama siya nakadagiti mabikbiktim ayaw. Sana dahi ti pampanunutan nyo na nang. Awan la, di kay pakaringringguran. Amom kaday amay sa tikabsat mo ang nabiktima dagiti agtiktiket iti nangina. Malas na. Apaya saan anaganad? Ay madiday ta kababalin. Maasi kayo kumamot kadagiti nakakaasi aman nalaw nga aglaklakaw. Imbag ta naranaan ka dito'y dalan, Manong. Inkan samat naglako'y tinatang mo. Huwin, Manong. Amangan no maranaak manin dagiti buwakaw amang ted iti nangina atikit. Ibagam ngamin akabsatnak tapno libre ka. Apay akasta kayo dita opisina yo, Manong. Saan kumamot akasta? Agpapada ko mati pa nagtikit yo kadagiti aglaklako. Pasat ti pagsapulan mi dagijay. Sirib ti kasapulan ko nakngarudan. Sana nasayahat mo't day tangar aramid yung agkakadwa. Ammo da ka DJ nga to day tangar aramiden nyo. Apay ko mga ibagami ngay. Bumasitan at ikwarta amagunod mi no ibagami. Manong, may mayat no isardan yun day tangar aramid yo. Agkapture kayo latta itilako dagiti tao. Apay ko mga isardeng mi. Awanan at sideline mi no kasta. May parit nga rod ti pedling. Nagbasit mat nga rod, iso akapilitan na maipidling. Nangaramid kayo ngamin iti ordinansa, ama apiktaran dagiti marigrigat, wano awan kabaalan na, ama adan iti pwesto. Naranaam ka di manan tinangtad ka itinangin na atiket. Ikanda ko may tinangina, ngam idimbaga kakabsat ko ni Manong Itan, imbabawi dati tiket. Itaddan to iti nakakaasi asabaling aglako. Kasano ti awan kabagyan ng agtiktiket? Ay, kaasimat dagiti mabikbiktimada. Saan anaing kalintigan ti aramid dagijay? Mano nga ta ti agliday, wano madismaya iti kasyay nga aramid da. Adudamot nga agreklamo, ngam di damot la maisango nga ibaga. Kaaduan kat dagiti pada at tagtagibas si tanda ti pagaramidan da iti kayat da. May samot ni Manong kadakwada. Gagayem na dagiti dildilawon da nababa ti pasweldo na kadagiti trabahador da iti kalsada. Nababa ti pasweldo da, tapno dakdakkel, tikikbak da. Imbag ta nasabat kayo, nana. Apay ka de, baraw.
Adu ngamin ti masuron kadamanong itan. Kan kadagiti kakadwa na. Saan kumatkat nga ayunan ti aramid da baraw? Kunak no makibingbingay kayo kadagiti makon neighbor da anat natangken protas. Saan? Sa bali ti balay da. Saan kami nga agkakabalay? Masurunak. Ta idi adda mapan ko kumailakaw. Liniklikak ti ayan dagiti agitad iti tekit. Iswa sa bali tinagnaak. Idi kwan, ingguyod da ti basket ko. Inaladakit din. Ay, kasta ti reklamo ti kaduan. Awan mo't mabalin ko, tasaan ko ang mainakman ti anak ko. Apaya na kami suot ka masabat ko, Tino. Agpapada kayo kadagiti kakadwam ang nagdadakkel ti tiyan na. Takanayon kayo ang mabmabsog. Apaya pakasikuram ti tiyan mi. Nagngina ti singer iti tekit dagiti kakadwam iti tsindaan. Keso matimpayolog da nga ordinansa. Nagalas mat daytan nga ordinansa. Parigatan da kami maten nga aglako iti sagkabasit anatang mi. No diyo kaya ti agbayad iti tikit yo, saan kayo nga aglako? Kanan nyo amin na produkto yo. Isu nga rod nga agmula kami tapno adda ilako may. Makan mi mat aya amin dagita. Sikamat ti masabat ko, manang mila. Oh, ape akas laad da kasurun mo. Uno, masursurun ka kanyak, na kami suot ka. Masurunak ka dagiti agtiktikit iti tsindaan. Apakairamanan nila kay mo. Uy, anya ko mati pakasurunam kadakwada? Buklis da. Ay nalabas damot. Uray nagbasit alako. Nagngina ti bayadan iti tikit nga itadda. Anya ko mangay ti bibiyang ko dita. Awan bibiyang mo? Ngam kanan yu mati iyawid ni Manong Itan nga inalan na kadagiti agrong parking wenno aglako nga awan pwesto na. Apay nga men nga aglako kayo no awan mo't pwesto yo. Nangina nga rod unay ti bayad ti pwesto. Awan pagbayad may. Nalabas damat. Takayat da nga isudala ang ti agbyag. Agbukbukirad lang nga rodon dagiti tiyanda. Gapo iti kadakkel na. Magaman mo't kadagiti kakadwam, tasaan da unay nga aglablabos. Apay nga aglablabos da ako na yo. Ikanda ko mamot iti konsiderasyon dagiti mapanaglako iti tsindaan. Kun ibagaman kadagiti ng kontrata iti kalsada, anayunan damot titangdan dagiti trabahador da. Awan trabaho da gijay, iso akayat dalat ta, uray nababati tangdan. Ta jobless dagat nga ro. Gapo ta jobless da, gondawayan nyo matan. Imbes akasyan nyo ida. Agyaman dakit di ta inikkan mi ida iti trabaho da. Itala ang naggranata dito tsindaan. Daman damagakan ka. Anya ti damagam. Kasla na patag. Annugutam ka di ti aramid damanong itan, kandag iti kakadwana? Pulos asaan kong annugutan tamay kaniwas. Adda kakadwak anang ibaga, ngayon kami kano agriri iti ngato. Mabalin nga ta. Adda na kaibaga kada kami, ama ikaniwas kano ti aramid da. No kanum amuan ti ngato, mabalin kano amadaksan da. Ay, nalabas da ngamin nga agkakadwa. Nay, nawadwad mo taintad mo akwarta. Nangalaam. Anya pa'y ngay, bingay ko kadagiti kakadwak. Nangro na ti kontraktor ti kalsada ken rangtay. Makaurnong tayo adagos no kastoy. Makagatang tayo matla ang iti kotsi tayo. Iso nga rod nga itod ko ken katap na urnongam. Anda plano ta agatangan. Iso nga agawaan nyo akitaan dagiti marong parking ako nada. Arong parking nga oray awan lugan da taglako da iti sana paglakwat. Nayunan nyo kit diti singrin nyo kadagiti aglako nga awan pwesto da. Talaga kasta tiaramiden may. Bagbagan nyo man ni Manong Nanang? Anya ko mangay ti ibaga kanak ko. Di nakmat dengdenggan ti kabsat mo. Adun ti agreklamo, gapo iti aramid da nga kakadwa. Imbagak mo't idinday takon ko na. Angam ala, padasak manen akasaw. Nasaysaya at matlaeng.
ti agbiag na dalos. Ngam ti mairaman ka dagiti saan nga umno nga aramid. Ay, tiyak man amu iti day ti akapsat mo. Manipod nakikadwa ka dagiti nangato at tao. Kasyay namuntag. No asino pa iti adda iti nga to? Isuda mo ti agar aramid iti saan nga umno. Ti agkupit iti kwarta. Uray kumaa, no saan adagiti nakakaasi ti sa urenda. Imbag, tanakaumay ka dito'y balay si Kaitan. Apay ka din, Nanang. Adali, may kukinita. Adda ka no agreklamo kapo iti aramid jaw. Anya ko bangay, ti amura kita. Sa una lang, awan mo taramatan dang agdarom no bilang. Saan mo alalaengen ti maaramidan dagiti adda iti baba? Di mo amaw no adda mang tunong kadakwada. Danag yun na ya. Awan na muna ko nagtumot ka na kayo. Ay naanak ko, denggem kumamot at ibagbagak. Pagsaya atam no agtungpal ka. Inton makagatang kami iti kotse. Agurnong kami pa. Na, amangan no naladaw ton ti amin. Anya ka tanaladaw eh. Ore kita nyo, sanak aman ano. Madanaganak ijay kapsat mo, anak ko. Awan maaramidan tayo. No di na kayo denggen, Nanang. Ay, kayat nalatta ti makikadwa kadagiti agaramid iti may kaniwas. Damag ko adakkel kano tinabingay da iti kwarta apara iti kalsada ken rangtay. Sigurado amadusad no maduktalan ti aramid da. Awan to ti pagpabasulen na. Tasanak met anagliway anang bagbagaken ko ana. Uray sakmet, Nanang. Imbagaken ko na amadi ti aramid da. Ngam imbaga na adidan to kano maamuan. Una, adda ay agnanayon adakas nga aramid asaan amaduktalan. Nanang, natiliw ka nun ni Manong Eitan. Dayta tinadamag ko ijay ili itay. Kasanuda na amuan dagiti aramid da. At dagayam kakadwa ni Tino anapan nagreklamo. Iso nga adda ng sipot kada Manong Eitan kanti kakadwa na. Ay, oo na yun. Daitan ti kunkunak. No kumadim ng kanyak. Adayo kumaan na isagmak. Kasano itan ni Manong Eitan, Nanang? Numalpas ti investigasyon. Kat mapanagnakan ang nagbasol da kadagiti kakadwa na. Kapilitan nga ikaro na ti basol na iya pagbalutan. Saan ka di amabalin amapiansaan day jay, Nanang? Depende, anak ko. Diyak amo. Ang sapay la kumaa, takasta. Anya ngay ita, anak ko. Mabalod ka at di na oras. Sapay saan apapiansaan ti kasok, Nanang? Dayta tiga po na, no apay asang kaibagak aliklikam dagiti tattao analaeng iti kalukwan. Anya ngay ita, mairaman kan, tanakibingay ka kadagiti kinusit na. Nagrigat gayam ti agyan iti pagbaludan, Nanang. Talaga narigat tamaisina ka iti pamilyam. Kastamot kadagiti gagayam kan trabahom. Nagkasangan na ti nagbanagak. Agbabawi ak naladawan ti amin. Ay, daytoyon ti supapak ti madi nga aramid, anak ko. Narigat gayam ti sana dumngeg iti pamagbagan, Anang. Nasaysaya at tibiyag asimple laang ngam ti agaramid iti madi, tapno laang maaddaan iti adu a kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.